Pozdrav ljudi, dobrodošli nazad na kanal, ja sam Borna Zuber, ovo je osvrt srpnja i tu ćemo proći sve što je bilo na ovim kanalima, proći ćemo moja 4 kanala i na kraju ću vam ispričati malo o meni, pa ajmo odmah uskočiti to da vidimo kakve su bile brojke, šta se dogodilo i šta ima novoga. Prvo krenut ćemo sa hrvatskim kanalom Borna Zuber, znači kao i prošli mjesec, zapravo kao i svaki mjesec ove godine, započeo sam sa osvrtom na lipanj, tu sam malo ispričao kako ovi drugi kanali dosta brzo rastu u usporedbi na ovih zadnjih par mjeseci. Nakon toga je bio intervju sa Lucijom, pričali smo malo o tome kako je preseliti u Irsku sa malim djetetom, to je ona dijelila svoja nekakva iskustva i kako je bilo zapravo doći sa malim djetetom i obitelji ovdje, pa ako vas takve stvari interesiraju, bacite pogled na taj video. Onda sam napravio 2 videa u kojima sam zapravo pričao o mojim iskustvima sa poslovima koje sam radio ovdje u Irskoj. Prvi je bio posao rekrutera, jer to je bio posao kojeg sam si našao nakon jedno mjesec dana što sam bio tu, nakon jedno 2 mjeseca što sam bio tu u Irskoj i tu sam ispričao kako zapravo funkcioniraju poslovi rekrutera, što rade rekrutment agencije i što zapravo rekruter mora raditi na dnevnoj bazi. Tu imate dosta zgodnih ovakva informacija da vidite kako je raditi u uredu u Irskoj, jer jako puno ljudi si gleda poslove koji nisu vezani za urede i onda ima dio publike koji je zainteresiran baš za te poslove u uredima, tako da definitivno bacite pogled na to ako vas interesira taj dio da nađete neki posao u uredima. Drugi video, kao što sam rekao, je otprilike isto to, samo što je se meni pozicija u toj firmi promijenila i onda sam išao u business development, to je malo ozbiljnija razina i tu se više radi onako o prodaji i kontaktiranju firmi i tu sam vam objasnio šta zapravo morate raditi u business developmentu. Isto tako je to mogao biti video o prodaji, ako vas interesira prodaja, sales, raditi sa nekakvim postocima i zaraditi one commissionse, kako Irci to kažu, ili ti bonuse na plaću, definitivno bacite pogled na taj video, moglo bi vam biti jako zanimljivo. I završio sam mjesec sa jednim onako kratkim opuštenim videom da Irci zapravo nemaju zebre, to je ovako bila malo zezancija, ali zapravo je istina, oni na jako malo raskrižja imaju one klasične zebre koje mi imamo, nego imaju onako 2 crte samo koje simboliziraju, puno se lošije vide i meni je to bilo dosta onako iznenađujuće, ali hej, uglavnom, malo da bacimo poglede na statistiku. Znači, ovaj mjesec sam skupio 2800 pregleda, stvarno ljudi, puno vam hvala. Kao što vidite ovdje, prošao sam 700 subscribera napokon. Idemo prema 1000, to je cilj za ovu godinu. Ako dođemo do 1000 subscribera ove godine, napravit ću jedan giveaway, isto koji prošle godine za novu godinu, tako da stay tuned i obavezno subscribe-ajte na kanal ako još niste. Za vas je besplatno, možete hrpu toga naučiti, ima hrpa ovako korisnih i zabavnih videa, pa lupite like na video ako vam je dobar i naravno subscribe obavezno. Watch time ili ti vrijeme gledanja 296 sati, to je 36 sati više nego inače. Ovo je meni zapravo najbitnije, da ljudi zapravo gledaju, a ne da samo kliknu na video. Kliknuti na video je bitno i to svi youtuberi kažu, samo što više viewsa, ali vam je zapravo watch time jedan od najbitnijih elemenata i na tome radim najviše, da dobijem što više ljudi da gledaju video što dulje, jel? I subscribera 33 više, kao što vidite na nekim danima ih bude po čak 4, na nekima nekom unsubscribe, na nekima bude ništa, ali eto, lagano to sve ide prema gore i dosta napreduje kanal, tako da sam zadovoljan s time, ali ajmo sad preći na drugi dio toga, na Uncle Gold podcast. Ovo je moj drugi kanal, ovo radim na engleskom i iskreno da vam kažem, taj kanal mi je zapravo najdraži od svih koje imam, zato što ja volim podcastove, stvarno slušam jako puno podcastova od drugih ljudi, ne samo youtubera, nego ljudi koji su samo isključivo na podcastovima i jako puno učim kroz to i definitivno preporučujem da pogledate hrpu različitih podcastova, jer tu možete pasivno onako dok radite nešto naučiti nešto dobro za život i tako ja isto konstruiram ovaj kanal da imate intervjue sa ljudima i korisne teme u kojima možete nešto naučiti što može vama direktno pomoći na život. Na tom kanalu se čak i više fokusiram na personal development ili ti osobni razvoj nego na kanalu Borna Zuber, ali budete čuli da ćemo u buduće i to malo promijeniti. Prvi video kojeg sam napravio u 7. mjesecu je bio sa Lanom, tu smo pričali malo o gaming industriji, ali i o društvenim mrežama, jer ona je dosta aktivna na Instagramu i jako dobro radi taj engagement gdje se povezuje zapravo sa ljudima i traži dosta feedbacka i zapravo si je povećala svoj Instagram dosta u zadnjih nekoliko mjeseci, tako da ako vas interesira gaming i društvene mreže, bacite pogled na to. Nakon toga smo imali jedan onako tehnički intervju, bio opet moj prijatelj Brandon, on je moj bivši kolega
Luka i radili smo skupa i super smo se povezali i voljeli smo pričati o takvim, tehnologija, auti, ove rakete što Elon Musk radi da idemo u svemir i to. I odlučili smo se svako malo snimiti videe skupa. Ovo je prvi put da smo pripremili baš video gdje smo onako detaljno istražili temu, a ne samo pričali onako ko obični razgovor. Znate da smo radili video o Tesli, da je Tesla veliko ime sad što se tiče električnih auti. I on je u prvom dijelu malo onako objasnio šta druge firme rade, ove ostale firme koje proizvode aute, šta oni rade po pitanju električnih automobila. I onda smo video zapravo podijelili u dva dijela. Prvi je bio moj gdje sam ja bio pričao o Rimcu, Rimac automobilima i njegovom novom autu Nevera. I taj dio mi je stvarno super, o tome će biti još hrpe priče jer mi je Rimčeva priča genijalna i stvarno mislim da je super lik. Definitivno bi njega volio dovesti na Uncle Golf podcast ili na kanal Borna Zuber, zavisi za šta će biti zainteresiran. A drugi dio videa je onda gdje Brendan priča o svim ostalim firmama koje rade električne automobile i on se fokusirao na Kinu. I ne biste vjerovali koliko zapravo puno firmi trenutno radi električne automobile. Znam da to nije nešto o čemu svaki dan razmišljate, ali čisto da znate, ako vas interesira, ako volite aute, tu ćete naći hrpu informacija o autima koje nam dolaze na europsko tržište. Intervju nakon toga je bio sa jednim dečkom kojeg sam upoznao preko LinkedIna, zove se Nikola Greb i jako pametan dečko, napisao je svoju knjigu, bio je majstor u šahu, radi sa data science-u i zna ove sve šeme oko analize podataka, statistike i gradi karijeru oko toga. Osim toga jako zainteresiran za osobni razvoj i ima jako puno iskustva u ljudskim resursima i komunikacije sa firmama i pomaže njima zapravo da onako bolje slože korporativnu strukturu. Jako dobar video, obavezno pogledajte. I zadnji video kojeg sam napravio ovaj mjesec je bio Coffee and Tea with Borna Z, to je inspirirano od Gary Vee-a, ali ideja iza toga je zapravo da sam htio napraviti na Uncle Gold podcastu da nakon svakih 10 gostiju ja napravim jednu epizodu gdje samo ja pričam. I dosta to sporo ide, imam jako puno tema koje želim obraditi, jednostavno mi je predugo čekat 10 gostiju da dođe na kanal i onda da snimim jednu epizodu, tako da od sad ću sad nakon svakog gosta koji dođe na Uncle Gold podcast ću ja napraviti jednu solo epizodu koja će biti kraća, u kojoj ću ja pričati o nekoj temi koju ću obraditi i to će biti onako uz kavu i čaj, opušteno, bit će ovako razgovor kao što sad ja pričam pred kamerom, tako da ako želite čuti neke teme koje ja obrađujem, lupite subscribe na Uncle Gold podcast i sad ćemo malo pogledati statistiku od ovog kanala. Ovaj mjesec je bio zapravo jako dobar za Uncle Gold podcast, 801 pregled i kao što vidite ovdje to je 530 više nego inače, znači više nego duplo viewsa sam dobio ovaj mjesec, što mi je jako drago. Watch time je ogroman ovaj mjesec, 100 i skoro 20 sati više nego inače, 160 otprilike ukupno, što je jako puno zapravo za ovako novi kanal i jako mi je drago radi toga jer ovaj kanal zapravo želim dići na jako visoku razinu i dovesti, stvarno jako puno ljudi na ovaj podcast da ako slušate da možete dobiti jako puno korisnih informacija iz toga. Nažalost samo jedan subscriber, ali to vam je jedna osoba je subscribala, jedna osoba se unsubscribala, dvije nove su subscribale, tako da to je jedna nova. I lagano raste, ide prema gore, ljudi, bit će još hrpa interesantnih intervjua. Sljedeće nam dolazi jedan dečko koji je imao genijalne rezultate u prodaji. Ako volite prodaju, pregovaranje i korporativne poslove u kojima se potpisuju ugovori, taj je video definitivno za vas. Dovest ću jednog kuhara koji je izgradio svoj Instagram profil onako na 300,000 followera i izgradio biznis oko toga, stvarno genijalan dečko i samo moram vidjeti kad će imati vremena da to snimimo. I doći će jedna gospođa koja vodi blockchain projekt ovdje u Irskoj i surađuje sa Blockchain Ireland, to je onako komisija od ljudi koji su bankari, u legislativi, zakonodavstvu koji priča o blockchainu, to će biti jako interesantno ako vas interesiraju kriptovalute, tu ćemo proći te teme i naravno nakon svakog tog intervjua ću vam ubaciti jednu solo epizodu gdje ću vam ja pričat i idemo sad na sestrinski kanal od Uncle Gold podcasta, a to su Uncle Gold podcast Clipsi. I ovo je treći kanal, Uncle Gold podcast Clipsi, za sve one koji nemaju vremena odslušati podcast od sat ili dva u komadu. Ovdje izrezujem najbolje dijelove i stavljam onako kratke videe od 2, 3, 5, 7 minuta, čisto da prođemo glavne teme koje su bile na podcastu, da ih možete dobiti onako u kratkim malim komadićima. I prvo što ćete primijetiti da sam promijenio ovu ikonu koja je za kanal, stavio sam onako da se veliko vidi Clipsi, promijenio sam pozitivno da bude onako žuta, malo više da se ističe, jer mi se nije sviđalo onaj prošli logo, malo mi je bio onako pretan
taman i nije se dobro vidio, pa sam to malo unaprijedio. Klipse na ovom kanalu objavljujem jedanput dnevno, a vikendima 2 puta dnevno. I ovaj mjesec sam objavio 45 videa. Prvi su krenuli ovi sa Conor O'Keeffeom koji trči ultramaratone i stvarno ako vas interesira o fitnessu i onako guranju svojih granica, od Conora ćete naučiti jako puno toga. Mislim da ima jedno 15-20 videa od njega. Nakon toga je Dixon Tang koji priča o umjetnoj inteligenciji i što možete napraviti sada u svojoj karijeri, onako da se pripremite za budućnost kada će se malo situacija promijeniti, kad će strojevi puno više toga raditi, kad će računala i programi jako puno toga automatizirati i napraviti zapravo da jako puno poslova bude nepotrebno da ih ljudi rade. Ako vas to zabrinjava, želite se malo više pripremiti, to su videi za vas. I onda krajem mjeseca sam krenuo dalje sa videima od Jelene Bogdanović. Ona se preselila iz Srbije sa svojim mužem ovdje u Irsku i započeli su život ovdje u Irskoj, započeli svoj biznis ovdje i digli su jednostavno karijeru na novu razinu. Jako interesantna priča, jako puno rade na mindsetu i definitivno vam preporučam da pogledate njezine klipse i podcast. I od njezinog muža Dušana, on je isto bio na Uncle Gold podcastu, jako interesantno i mislim da onako daje dobar primjer kako ljudi zapravo kad se trude i kad rade na sebi i na mindsetu mogu zapravo jako puno toga postići u životu. Ok, ajmo sad malo pogledati analitiku za ovaj kanal. Vidite već po viewsima da ih je 580, 460 više nego inače. Objavio sam onaj jedan video kojeg su ljudi jako zavolili, a to je bilo gdje sam sa Brendanom snimio o Tesli, smo zapravo bili pričali o autima. Jedan video je bio o Rimcu i nazvao sam ga kao hrvatski Elon Musk i skupio je, mislim da je već preko 1000 pregleda. Ljudima se jako svidio i stalno ga ponovo i ponovo ljudi gledaju i nalaze nove publike. Tako da obavezno bacite pogled na taj video jer bi vam se mogao svidjeti jer se jako puno ljudi svidio već. I naravno na ovom zadnjem podcastu što sam snimio sa Brendanom je bilo priče o Rimcu jako puno, tako da tu će vam doći još sljedeći onda mjesec novih klipsa o tome. Watch time je isto bio puno veći, vrijeme gledanja kao što vidite 11,6 sati, što je 6,6 sati više nego inače. Subscriberi su, eto, nije se promijenilo, to jest jedan manje, jedan više, tako da ostali smo otprilike na istoj brojki, ali kao što sam rekao, watch time je najbitniji i to mi je drago da se lagano povećava kroz vrijeme i da ima više nego inače. I evo, ajmo sad preći onda na zadnji kanal koji je Uncle Gold Gaming. Taj radim samo onako za opuštanje, gdje malo onako igram igrice i zabavljam se u slobodno vrijeme i onda ćemo nakon toga malo pričati o tome šta ima kod mene u privatnom životu osim kanala na YouTubeu. I evo nas na 4. kanalu, Uncle Gold Gaming. Tu sam započeo mjesec tako da sam pričao o novom unveilu kojeg je Hearthstone izbacio o ekspanziji za Stormwind i ona bi zapravo trebala krenuti od, ako se ne varam, danas, od 1.8. ili mislim na 2.8. ne znam. Uglavnom, o tome će biti još priče, nova ekspanzija dolazi za karte pa sam malo onako bacio pogled na to šta su najavili. Nakon toga sam bacio opet jedno sat vremena igranja na Evil Geniusu, to je ona strategija koju sam bio igrao. To su ljudi sad prestali gledati jer većina ovih velikih gamera ju je prošla do kraja i izbacila milion videa o tome. Ja nisam imao vremena toliko to igrati, tako da možda ću još tu i tamo baciti koji game toga, ali fokusirao sam se najviše na Hearthstone zato što je to skupilo najviše viewova i stvarno mi je Hearthstone zabavan. Došao je novi skin za Malfuriona, to sam se izgrindao u ovom dugačkom questlineu, onda je došao novi Book of Mercenaries, Kurtrus i onda sam imao najdivlji game Hearthstone kojeg sam valjda ikad igrao, čovjek je složio 2500 healtha u ovome. Čudo. Onda sam kupovao malo pekove, otvarao to je uvijek ljudima zabavno. Došao je novi Book of Heroes, Gul'dan i onda sam se prebacio krajem mjeseca na Overwatch zato što je došla nova ekspanzija, to jest novi event kojeg Overwatch svako malo radi. Sad su oni Summer Gamesi i to je nešto kao olimpijada gdje budu onako ljetni skinovi gdje heroji nose ono kupaće kostime i luftiće i tako neke gluposti. To je uvijek fora i dobi se hrpa tih loot boxova, tako da igrat ću sad sljedeći mjesec i Hearthstone i Overwatch, tako da ako vas gaming interesira, dodajte me, account mi je svugdje više manje Uncle Gold, tako da ćete me naći pod time. I idemo sad preći malo na statistiku ovog kanala. Ok, 641 pregled, ovom odmah mogu reći da ima više pregleda nego prošli mjesec, iako ovdje ne piše. Ne piše zato što je ovo najnoviji kanal i treba još nekoliko mjeseci proći da vam se nakupi dovoljno vremena da YouTube može izvući pravilnu statistiku i usporediti sve sa time šta zapravo radi i kako se uspoređuje jedno sa drugime. 49 sati watch time-a, stvarno super, evo vidite tu zadnje vrijeme hrpa watch time-a. Većina toga je na Hearthstoneu, zato sam to toliko pojačao i
evo, 2 nova subscribera, neko je otišao. Nekome se očigledno nije svidjelo moja sva 4 kanala i onda je ovako na početku mjeseca unsubscribao sa sva 4 kanala, ali dobro, nema veze. Uglavnom, mogu vam povući kratku statistiku za zadnjih 90 dana, da vidite malo da krivulja ide prema gore i da se zapravo to mijenja na pozitivno. Ajde. Evo vidite, u 5. mjesecu je stvarno bilo jako malo pregleda, 2-3 dnevno, 5, 7, 8, 17 i onda je negdje onako u 6. mjesecu to krenulo i sad lagano se to povećava i naravno watch time ima više, tako da evo, i ovaj kanal ide pozitivno prema gore. Iskreno ljudi, mislim da je stvar u tome da sve te brojke treba još povećati i raditi na tome da svi ti kanali rastu. Meni je ovo jako zabavno i nastavljam dalje sa 4 kanala, bit će još puno toga i stvarno se veselim tome da onako postignem veće brojke. Najviše zapravo veselim tome da će Borna Zuber kanal doći do 1000 subscribera negdje krajem godine, osim ako u jednom trenutku jako puno ljudi ne klikne na subscribe button i onda se brojka puno više poveća, ali nakon 1000 subscribera i 4000 sati gledanja kreće monetizacija, o tome ću napraviti hrpu videa zapravo da pomognem malim youtuberima koji žele povećati kanal, kako da si počnu nešto zarađivati kao pasivnu zaradu uz posao kojeg rade. Ako vas to interesira, naravno, lupite subscribe i ostanite na kanalu jer će biti još puno priče toga. Sad, ajmo malo o tome šta ima kod mene. Pa evo, više manje mi zapravo uz YouTube najviše vremena ode na treniranje. Pripremam se sa jednim prijateljem za jednu veliku utrku koja se zove Quest. E sad, Quest je inače tu jedna firma koja organizira takve outdoor evente, trčanje, maratone, triatlone, duge, ajmo reći, šetnje i hodanja po planinama i ovaj put su odlučili napraviti Quest 12, koji je 12. event, 12. ovako veći event i tu su zapravo napravili onako veliku odluku da to povećaju, da kilometraža bude još puno veća. Slično je dosta triatlonu, trči se, biciklira i kajakari, sve ukupno 150 km unutar 12 sati i sad ovaj prijatelj i ja skoro svaki dan smo na biciklu i trčimo, pripremamo se za to jer želimo postići što bolje rezultate. Konstruirano je ko utrka, znači da imate određeno vrijeme do kojeg morate doći do određene točke u utrci. O tome ću napraviti još jedan video, mislim da u 9. mjesecu jer utrka je krajem 8. mjeseca, pa onda ću poslije toga ubaciti jedan video o tome gdje ću vam detaljno ispričati kako se za tako nešto pripremiti, ako ste onako motivirani fizički se baviti malo više onako nekakvim outdoor aktivnostima, što ja mislim da treba jer se treba tijelo održavati u dobroj formi. Investirali smo malo u to da se pripremimo, proteini su tu kao što ih vidite u pozadini videa, kupio sam sastojke za one powerballse koje sam bio prije radio jer u takvoj utrci od 12 sati nije zapravo pametno jest veliki obrok jer to onda bude teško na želudac i uzme puno energije, ali takve male proteinske kuglice su zapravo super jer nam daju puno energije i recimo 1 po satu ili 2 po satu ako pojedete za vrijeme utrke od 12 sati, to bi vas trebalo držati da preživite u utrku, jel? Pa onda ću staviti proteine kao sastojke. Rekli su nam da je obavezno imati kompas, pa sam si kupio kompas, ne znam kad ste zadnji put zapravo vidjeli kompas, ja ga nisam vidio od kad sam bio klinac i nikad mi zapravo nije trebao, ali na nekim mjestima gdje se trči nema zapravo dobar signal i onda mobitel i orijentacija vam ne bi zapravo toliko puno pomogla, a neki dijelovi nisu na cesti, nego su izvan ceste, onako na nekoj planini ili nekoj dolini, pa da se ljudi ne izgube, rekli su da obavezno svako mora imati kompas. I druga stvar koju su rekli da je obavezno je ova mala napravica koja se zapravo kače za glavu, a to je svjetlo, zato što ljudi kad dugo trče trebaju imati ovo da ako padne mrak ili ako se rano ujutro kreće da se onda vidi da se može osvijetliti. To svjetlo je obavezno zato što dobar dio utrke neće biti na cesti, osim ovo za bicikliranje, nego ovaj dio koji će se trčati će biti zapravo na makadamu gdje je neravno i onda ako bude loša vidljivost, rekli su da obavezno se moraju nositi te lampice, da neko ne bi se spotaknuo, potrgao nogu i da se nešto ne bi dogodilo. Malo smo se s time igrali i pripremamo se, jako puno treniramo, najsporije nam ide vezano za trčanje, zato što ovaj moj prijatelj s kojim treniram, on je onako veliki i nabijeni dečko koji zapravo većinu života trenira u teretani da nabije masu i nikad zapravo nije toliko puno trčao. I njemu je najgori ovaj dio sa trčanjem, a meni je obrnuto, ja sam zapravo jako veliki dio života samo zapravo trčao okolo i onda meni ovaj dio sa bicikliranjem gdje se dosta snaga koristi, pogotovo uzbrdo, tu ja malo kaskam, tako da jedan drugoga onako guramo i pomažemo si.
Uz te treninge koje radimo sam krenuo malo i na brazilski jiu-jitsu, nisam ubacio toliko puno treninga kao što sam radio prije lockdowna, zato što eto, puno energije mi ode na ove treninge i neka znamo biti, recimo danas smo 5 sati bili na cesti, trčali, biciklirali pa opet trčali da se naviknemo na te promjene, ali jiu-jitsu mi je super i to definitivno preporučam ljudima. Ako niste nikad probali, za fitness je fenomenalno, za samoobranu i generalno aktivira vam mišiće koje zapravo ne koriste toliko često i osjećate se super nakon toga. I čak sam igrao ping pong jednu večer, to je onako bilo zezancija, malo tukli sa reketima, to je bilo fora. Osim toga smo cura i ja bili na jednom putovanju od 5 dana, išli smo u Sligo, pa u Letterkenny, pa u Donegal u povratku i to je bilo jako krasno. Prvi put sam vozio na lijevoj strani u Irskoj, o tome, to dvoje to ću vam napraviti video. Jedan o tom putovanju jer je stvarno bilo lijepo, imaju hrpu nacionalnih parkova tamo i stvarno je bilo krasno. I drugi ću vam napraviti o vožnji na lijevoj strani, to će sve biti na ovom kanalu Borna Zuber o Irskoj i napravit ću vam video o 2 godine na YouTube-u zato što uskoro mi dolazi, zapravo mislim da mi je već i bilo, moram to provjeriti po datumu, mislim da je 7. ili 8. mjesec da sam započeo prvi YouTube kanal ikad, tako da to će biti onako jedna obljetnica pa ću vam snimiti mali video o tome što smo sve prošli u zadnjih 2 godine specifično vezano na YouTube-u i tu ću vam ovako pokazati gdje smo sve bili. Uglavnom Letterkenny vam je skroz tu gore ovako na vrhu Irske, zaobišli smo sjevernu Irsku, prošli smo Donegal i došli smo tu do Letterkennya i onda smo se u povratku vratili u Donegal i onda nazad vratili dole ovdje u Kerry. Veliko putovanje, bilo je jako zabavno, puno smo toga vidjeli i evo, sljedeći mjesec bit će još hrpa videa o YouTube-u, hrpa podcastova gdje ćemo pričati o successu. Ja se jako veselim za ove sve kanale, ljudi, nadam se da vam se sviđa, hvala vam svima koji gledaju i koji su subscribe-ali na kanal. Uživajte, budete mi dobro, nadam se da ste na moru, mi ove godine ne idemo na more, osim ako se ne dogovorimo nešto za kraj ljeta, onako 9. i 10. mjesec, to ćemo još vidjeti, dobit ćete update o tome i to ćemo vjerojatno snimiti onako par videa unaprijed dok mene nema da vi dalje dobivate videe. I evo, uživajte u ljetu, vidimo se u sljedećem videu ljudi, pozdrav!